Yes! Oh, kohal! Me oleme kohal! No nii, tere hommikust, rahvas! Kell on hetkel 9.23 ja me hakkame siis liikuma Johan Vitka mälestusmatkale, kus siis täna 17-20 km vaja jalutada. Ja näeme siis! No nii, oleme jõudnud siia kogunemispunkti siis, kus alustatakse seda, kus alustame kõik koos siis matka. Ja tõesti siin meelu käib, inimesed mingid asjad praevad, keegi praeb juba toitu ja muusikad mängib, et praegu jäi muusika küll seisma. Aga jah, ma alustan matkaga. No nii, hüppasime läbi siis siit väiksest moosimist, kus on meie seal väga pitka kuju. Siin on siis hästi palju kirjutatud temast, kui on ka sõjal kirjutatud. Kiivrid ja müssid on seal. Eks siin on siuke väike muusia kõrvas siis vanaaegselt tõsta. Me oleme samad inimesed, meil on olemas sõbrad, kes siis on koos meiega valmis Eesti riiki kaitsma. Nii et kõik üritused, mida me teeme, teeme me koos ja... Vaadake väejuhtidega on selline lugu, et hea väejuht oled sa siis, kui sinu järgi on valmis tulema ka vägi ja rahvas. Pita selline mees oli, kui teil on vähegi võimalust. No nii, matkal alustame, vaadake sinna, see on päris suur mass juba ees. Seal on isegi minu arust politsei vilkur, mingid vilkurid olid ja sõnaga meil on väike siuke urva ees, aga põhimõtteliselt jah, et väga väga vik rivi ja let's go, no, siin ikka. Kõnnime vähe. Palju mees kõnnitud on? Ma ei tea. Isegi, pakun, et isegi kilti veel pole, aga no. Võibolla. Rammi parki puhka. No nii! No nii, 5 kilti on kõnnitud. 5 kilomeetrit sõbrad, jah. Me saime teada, et kogu see matka on kuskil 15 kilti, nii et 10 veel. Ja me oleme suht rivi keskel. Et me ei ole nagu kuskil kõige taga ega kõige ees, et me oleme suht keskel. Ja kirik on sealt juba näha, nii et edusamud ja Eelmar käib. Tavai. No nii, kohe tuleb peatuspaik. Saame vist sooja pirukat. Äkki ka midagi sooja teed, et... Ütleme, et kolm veerand äkki on tehtud võibolla, et loodame ja hetkel on kõik hästi. Olen teile siin Elmar ikka veel huugav ja... No nii, sa tead, et 5 kilomeetrit ikkagi veel. Kas see oli masendust tekitav? Ei. Ei lähme lõpun ikka muidugi. Ühesõnaga, oleme siin kuskil metsa vahel hetkel, päris ilusad vaated on siin vahepeal. Ja me saime, mis asi see oligi, mis me saime, mis suup see oli? Ma ei isegi tea. See oli magus. Ja mingi marjast ei tehtud, et jah. Aga ta ei viis mustika supp ja siuke soe magus. No nii, 3 kilomeetrit veel maha põletatud. Aga siin natuke rahvast ka. Aga et kolmult maha põletatud 2 kilomeetrit veel või? Ma ei tea, mis sa valetud rahvale või? Ei valet. Me pole kindel selles. No, loodame, kus on 2-3 kilomeetrit veel. Et jah, varsti on kõik. Käed on, näeme, tegelikult kogu keha on põhimõtteliselt täiesti tuim. Randel ka juba. Mul ei ole. Randel pole. Mis teed valetud rahvale või? Lõpp on normaalne. Okei. See lõpp on joostud. Oi, tavai. No nii, kuidas on jalad? Väga valus. Ville täis. Villid ja igal pool. Krõpsud ja pikemad õnge. Aga põhimõtteliselt alla kilomeetri veel. Me kuulsime, et need, kellega me sõitsime siia, sõud supp juba. Söödud juba. Supp söödud juba, nii et oleme siin mingi kurvi peal. Aga jah, lähme edasi, lähme natuke veel natuke. Yes! Kohal! Me oleme kohal! Mis emotsioonid on? Mega vänger, noh! Respekt kõigele, kes seda ära tegid, jah! Kui sulle seda meeldis, paha like, paha subscribe, paha notification. See järgis midagi vahema oleks. Antki teid, mida me võiksime järgmisena teha. Oi!
taken my bows at my curtain calls. You brought me fame and fortune and everything that goes with it. I thank you all.